Nɛr mal wi̱i̱ kä nath diaal tin kɔn ti la Nuɔri ti liŋ kä ruac ni rɛy jam gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac kɛ ripuɔni ti ŋuan. Kui̱ ko̱ri kiɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy dhuaaran kɔn Nuɔri. In this report kiɛ lɛr banɛ liŋɛ, banɛ ruac kɛ riɛkdan tuɔɔk kä Akobo kɛn riɛk ti kɔn tuɔɔk rɛy wecdan, you know, ko̱ri kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn kamdan kɛ Ja̱a̱ŋ, banɛ report in banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Gua̱thdan cuŋ kɔn thi̱n kɔn Nuɔri gua̱th mi tëëdi in this report, bä jɛ la̱r yɛ. Kɛn kɔn wä nhiam ɛn walɛ cäŋ kä 13 kä pay 3 ruɔ̱n 2026, banɛ ruany ti̱ti̱ banɛ kɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan cikɛ tuɔɔk kɛ jɛ. 'Cause nhɔk kɔn wä bi kɔn tin kɔn tuɔɔk bi kɔn ka liŋ. Go̱rɛ jɛ bä loŋ ɛn ɣöö dee kɔn channel dee kɔn a support, kɛ ɣöö bɛ report bi kɛn cua mal a bi gua̱thdan pay kɛ la̱r rɛc. Banɛ ruac ɛ gɔaa kɛ tin kɔn nyuɔn kɛ kɔn kiɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy dhuaaran kɔn Nuɔri kɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö tëë ti ŋuan loŋ ti jiäk kɛ loŋ ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Mɛ nhiam, bɛ la mi da̱a̱n ŋäc kɔn ɛ tuɔɔk kä Akobo. Ɛn ɣöö by remind, kɛ mi naan ca lat ɛ kumɛ SSPDF kiɛ kumɛ mi ruac kɛ Kiir Mayardit. Gua̱a̱th ɛmɛ, cir mëë cia ŋa̱c ɛn ci wut ɛn da̱a̱n la former commissioner Jurung Akobo County, ci kɔn diaal ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn cɛ jiɛɛn kä rɛy wec, cɛ wee gua̱a̱th da̱a̱n ɛn te ji̱ SSPDF thi̱n cɛ kɛ wä lor. Ci kɔn diaal report da̱a̱n ca lat te wut cɔal kɛ mɛ, Lurey Kɔŋ ci kɔn ɛ nɛn. Kä ci kɔn ruac ca lat bä nɛ Pal Mac Da̱a̱ŋ bä ci kɔn ɛ nɛn kä SPLA-IO. La ji̱ SSPDF kɛn tɛth lɔcdiɛn kɛ ɣöö ci Kueth Makuac cɛ thia̱a̱c. Kueth Makuac as a person thilɛ impact kä community. Kɛ ɣöö community ni jɛ lo̱ŋ kä ram kɛl kiɛ ni da̱ŋ bärɔw ti ca lat ɣöö ci thia̱a̱c tin ca SSPDF ca kɛ no̱o̱ŋ. SSPDF, by the way, kua no̱o̱ŋ ni kɛ tet, lo kua direct ni kɛn ɣöö yɛn wiaa inɛ, wiaa inɛnɛ. Min la important lo̱ŋ jɛn a gua̱a̱th mɛn bia kulɛ naŋ kɛ rɔ̱dun kɛl. La dee ni SSPDF mëë cikɛ cop wec kä Akobo, you know, diɛw jɛ mi dɔ̱ŋ kɛn i̱ latest report kɛn kɛ jek, bɛ lar gua̱a̱th ɛmɛni. Information in da̱a̱n ya nöŋ kiɛ ca jek, ɛnɔ nɛ kɔn gua̱a̱th ɛmɛ. Information ɛmɔ kiɛ ruacɛ ca lat. Nɛ kɔn kiɛ Nuɛri, tin kɔn ti la gaat Nuɛri rɛy wec in wi̱nɛ mi kä Akobo, kɛɛl kɛ kumɛ SPLA-IO. Jɔw ci kɛn ɛ lat ni kɛ gua̱thidan ci ko̱r cɛ tuɔɔk kɛ dee ni SSPDF ci kɛn kɛ juɔc raar. Of course, tëë li̱th kä tëë kɛ buɔ̱t ŋäc kɔn ɛ ko̱r mac ni ciaŋ la bɛcɛ. Mɛn gɔaa kä ni kɔn ti la gaat Nuɛri, ɛnɔ ci kɛn kumɛ SSPDF kɛn a law kɛ bikɛ bɛ rɛy wec kɛ cio̱kiɛn. Because ɛn yiër ci kɛn dee ben kɛ jɛ mɛ dɔ̱ŋ. And then mi ci kɛn ka law ko̱r ɛ nhiam ci riɛk cɛ tuɔɔk, ɛnɔ mëë ca kɛ juɔc raar, ɛnɔ ca kɛ juɔc cu kɛn loc rɛy wec cɔal kɛ wec Dɛŋ. Kɛ kɔrɛ ala pan, ala offensive ci tuɔɔk pan kiɛ ko̱r ci tuɔɔk pan ɛ ko̱r mi di̱i̱t. Ɛn ko̱r ɛmɔ wa ci Nuɛr White Army kɛɛliw, ci kɛn ɛ gɛk in that area kɛɛliw. Area mɔ kɛɛliw ca jɛ gɛk kɛ ŋuɛ̈ni Nuɛri wa ci dee ni SPLA-IO kɛnɛ Nuɛr White Army wa ci kɛn ɛ gɛk ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ thilɛ duɔ̱ɔ̱p bikɛ kɛ ɛmɛni rɛy yiër mi cɔal i̱ Jeni kiɛ Geni River. Yiër ɛmɔ wa cɛ ga̱a̱k cɛ thil duɔ̱ɔ̱p mi wek kɛ nɛy tin kɔn ti la dee ni Kiir Mayardit lo̱ dee kɛ ben kui̱c kiɛ dee kɛ ben kä Akobo town. Kɛ ɣöö kɛn dee kɛ ben kɛ thɔrbiɛlikiɛn, la thɔrbiɛl kɔn wi̱i̱kiɛn kɛ mɛc, but cɛ kɛ nyan cɛ thil way out. So, nyɔk ci ŋuɛ̈ni Nuɛri kɛn duɔ̱ɔ̱p kɛn yo̱ gɛk mi na wä bä na ba kä bi näk, so ci kɛn guic ɛn ɣöö big retreat. Ɛn ko̱r ëë ci tuɔɔk, ɛnɔ kɛ jɔwdan ca lat wa ca kɛ riaw kä dɔr. According to information dan ya nöŋ, ɛnɔ. Mi kɔn guic kɔn rɛy ko̱r ɛmɛ nɛy tin kɔn tin nyieeny kɛ kɔn kɔn Nuɛri kɛ Nuɛri kɔn. Kɛ gaat Nuɛri ti ce̱tkɛ kɔn, ti kual lɛn kumɛ Kiir Mayardit kɛ. Kɛn gaat Nuɛri ti̱ti̱, according to my knowledge, kɛn ta̱a̱dan ca lat kɛ jɛ. Riwdiɛn diaal dɔ̱ŋ dee tekɛ ram mi nyiiri mi la Nuɛr mi te kui̱c ɛ dɔ̱diɛn mi te kui̱c Nuɛr. So kɛ kui̱c ɛmɔ kɛ ɣöö ci go̱r ɣöö bia wä te kui̱ kɛl bi rɔɔdɛ mat kumɛ Kiir Mayardit. Alo cɛrɛ mi ram mi mɔ mi gua̱n tɛ̈r Nuɛr ni wän kiɛ te gua̱n tɛ̈r mi te kui̱c mi ci kɛn go̱r bikɛ mat kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ Nuɛr ni ciaŋ. Ɛnɔ mi ci raan ci lo̱k ci ca go̱r bia te kɛl mi mɔ ɛ very bad ɛlɔ̱ŋ. Dämuɔr kɛ tam mi te ko̱r te thi̱n dia̱a̱m mɛn yɛn ci dia̱a̱ wiaa gaŋ ni yɛn kiɛ bi rɔɔdɛ mat gua̱n tɛ̈r dɔ̱diɛn. Ɛn mi la̱t kɛ mɛni rɛy lɔkä, Ɛ jɛn to̱l in kual to̱l kɔn Nuääri ba tëë nɛy ti ŋuan ti ci jɛ nɛn. Kɛ ɣöö kɔn ci kɔn tekɛ nɛy ti ci thia̱a̱y, kɛn nɛy ti kɔn nyieeny kɛ Nuääri kɛn gaat Nuääri li̱w both side kɛ Nuääri kɛn diaal. Ti li̱w kä jɛn kumɛ SPLA-IG, ti li̱w kä SPLA-IO, you know, kɛ Nuääri kɛn diaal. Nɛy la ku la lar kɛ Nuäär dee Kuoth kɛ moc kɛ buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy tin kɔn in kual gaŋni community ɛ ci ma ji̱diɛn. Ce̱tkɛ nɛy ti kɔn ti la Nuer White Army kɛnɛ dee ni SPLA-IO tin lɛt ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee community dee survive kiɛ dee kɛ tëk. Ɛ kɛn nɛy ti kɔn la Kuoth ku la jiök ɛn ɣöö gaŋkɛ moc kɛ buɔ̱m kɛ ɣöö ca do̱r ɛmɛ ca jɛ bi yɔ̱ŋ. Kɛn nɛy tin kɔn tin kual nhɔk ni mi̱eth ɛnɔnɔ. Tɛ̈rkɛ mi baŋ ɛn ɣöö ɛ Nuääri yɛn ɛ bawɛ kiɛ yiɛth malkun piny ɛn ɛ ruac yɛ cua thokdun cua jɛ lɛp. Nɛy ti tɔ̱ they don't deserve to be around Nuer community 'cause ci kɛn diɛɛr kɛ community already. Mi yɛn gui yɛn ta̱a̱dɛ kiɛ ta̱a̱dan lɛt kɛn kɛ jɛ. So ram mi mɔ mi lo̱ŋ Nuäär, kiɛ go̱r ɔ nɛk ɛ Nuääri, you know, ci ram mɔ dee ti kɛɛl kɛ kɔn. Dɛr dhil wee gua̱thdan ɛ go̱o̱rɛ dɛr wee thi̱n. Kɛ ɣöö dee jaa la̱w rɛy Nuer community, kɛ ɣöö Nuäär kukɛ lɛ näk, kiɛ mocɛ na kɛ rik tɔ̱tɔ̱ ci kɛn gɔw. Ɛnɔnɔ. Mɛn ɛ thi̱n jɛnɛ. Ala Nuääri ramdan ɛn, kuk kɛn, kuk kɛ lɛ lo̱k. Mɛn jiäkni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Jɛ ramdan ɛ kɛn a support. Mɛn lo̱k kɛ mɛn ci diɛɛr kɛ, dee kɔ lar mɛn ci diɛɛr kɛ tëkdiɛn. Tëë mi te kɔn Nuääri. Ɛna. Ci kɔn ram mi gɔaa, ci kɔn a differentiate kɛn ram mi jiääk. Ram mi jiääk kä kɔn nhɔak jɛ kɛ ɣöö jɛn mi tëëkɛ yio̱w. Ɛ cäŋ lɛr mi cɔɔd lot kä tëëkɛ yio̱w, ba wa i̱ turual tëëkɛ yio̱w. But mɛ la important lo̱ŋ a ram mi mɔ ku tëk community kä ku jɛ serve. Community kua jɛ lɛ serve di. Community kua jɛ serve kɛ ɣöö ji̱n mi ciɛ go̱r bikɛ yuat mac, dɔ̱ bikɛ näk, ciɛ go̱r bi nɛy ti mɔ ci jur bikɛ no̱ŋ rɛy wec, but bi go̱r duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛ tëk kɛ jɛ. Community kua serve ni, ci dämuɔɔr mi go̱r dee nɛk wä dee kɛ tëk ci bi juɔc raar. Dee jiön wä gua̱n tɛ̈r mi dɔ̱diɛn mi ci jur ɛn ɣöö ji̱n wä yɔ̱ɔ̱n kɛ mac dee jiö ɛn ɛmɔ ciɛ thuɔ̱k. Ji̱n ɛ mi go̱o̱ri jɛn ɣöö bi Nuääri bikɛ jocä kɔn lip ni kueny kua̱ri. Kɔn lat ɛlɔ̱ŋ mɛn ta̱a̱ min ɣöö dual iŋa dual ikum Kiir Mayardit ala dee ni Kiir Mayardit dual kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn dɔ̱ŋ dee kɛn Nuäär dee kɛn control kɛ jɛ. But ti kɔn kɛ ni ti rɛydan, ti la ji̱ tɛ̈ran, you know, kä ti kɔn kɛɛl kɛ ruac kɛ bä kɛ thok ruac kɔn kɛ jɛ mɛ, you know, wa nɔmɔ dee kɔn ɛ ŋa̱c. So mɛn bia ŋa̱c kä jɛ report ɛmɛni, bia ŋa̱c ɛn ɣöö ci Nuer White Army kɛnɛ SPLA-IO, ci kɛn wec dɛɛŋ ɛn ti ka Akobo mëë ca kɛp, ɛ di ni SSPDF, you know, ci kɛn ɛ nyɔk mi kɛp kɛnɛ, so dee report dee lɛ wee kɛ yɛn ɔ. Kɔn ŋäc kɔn diaal kɔn la̱t kärɔ̱diɛn. Nikɛ mëëdan ɛ cik ben kɛn ja̱a̱ŋ tëë cakɛ no̱o̱ŋ Nuäärikiɛn. Kɛ no̱o̱ŋ ni kɛ tet, by the way. No̱o̱ŋ ɛ kɛ tet rɛy Nuääri ni ɣöö bia kɛ gua̱a̱th ɛmɛ kua direct. Mɛni mɔ ci cop wec dɛɛŋ. Cop yɛn wec dɛɛŋ ɛmɔ, then ci naath ci kɛn ka̱thni kɛn nyɔk kueny. Kɛ ɣöö ci wut cɔal kɛ Kueth Makuac cɛ wee kudiɛn. Cɛ jiök ɛn ɣöö banɛ wee nɛn. Yɛn kulɛ tekɛ ko̱r ɛ nhiam. So ko̱r ɛ pan, nɔmɔ cɛ bɛc ɛmɛth kä kɛ, ca kɛ juɔc raar kɛ report dan ca lat. Ci wec dɛɛŋ cɛ la free. Kä nɛy ti ti nyieny kɛ kɔn cɛ mɛ cɛ lar ni wen kɛ Nuääri kɔn pa̱nykiɛn kä rɔ̱diɛn. Cɔn ɛmɛ dɛr wee kɛ yɛn ɛnɔ. Kɔn Nuääri, tëë mi bɛc bɛc mi tekɛ kɔn mi dɔ̱ŋ, dee nyuak kɔn kɛl. La nyier kɔn radädiɛn, mi dɔ̱ŋ jiök kɔn ɣöö nɛmɛ riɛk kä dee jɛ solve nɛnɛ. Mɛ nhiam ca ram dɔ̱diɛn mi cɛ ji̱ la duɔ̱ɔ̱r kɛn ni positive dɛ mɛn jiääk pɛlɛ. Mi cɛ ji̱ jiök ɛn ɣöö nɛ cɛ weakness du cɛ jɛ lat ji̱ ram ɛmɔ. Cɛ ji̱ jiök ɛn ɣöö nɛmɛ jiääk ɛnɛnɛ. Ya. Bi go̱r ɣöö mi jiääk ɛ cɛ puɔ̱ny a ɣöö dee go̱r jɛn ɣöö bi min correct. But mi ciɛ guic ɛ tëëkɛ negative cɛ yiëëthi. Cu diɛɛr kɛ jɛ, just go̱r positive side nan dɔ̱ŋ dee nɛɛku dee kɛ luäk. Mi a jiök ɛn ɣöö ji̱n dar kä ŋi̱i̱c jɛn ɣöö ci ji̱n dar ŋum derɛ gaak kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ɛn daar bɛ jɔɔc kä tin kɔn tin nɛn kä ji̱ thilɛ di kɛ jɛn ta̱a̱dan ti kɔn thi̱n tämɛ. Nɛy ti kɔn in cia daar mi ruac kɔnɛ kɛ Nuer White Army, kɛ Nuer White Army la diɛn ɣöö bikɛ farm kɛnɛ gaŋ. Nuer White Army, mi da̱k kɛ dho̱rkiɛn kua kɛ lɛ jiök ɛn ɣöö yɛn, i̱ ka̱mɛ nɛy ci manikun, wuɔcɛ ro̱o̱dun, kiɛ ta̱a̱ kɛɛl kɛ kɔ lo̱ lua̱k kɛ nɛy. Ɛnɔ canɛ Nueerikun kɔ̱kiɛn canɛ kɛ joc cikɛ naath nhɔk i̱ duel ni da̱a̱ pɛn. Ɛn Nuer White Army ɛn raan kä kɔn ɛ Nuer White Army dee la wä dɔ̱ŋ mi kɛn raan kɛn mac kɛn jɛ käp, but ti kɔn kɛ lɛ ti gööl. Ɛ lät kɔn tɔ̱ jɛn nyuuth ɣöö cikɛ kɔn daar kɔn nɛy ti kɔn ti la ŋuɛ̈ni Nuɛri la tha̱a̱ŋdan ti kɔn kɛ ŋuɛ̈ni Nuɛri, of course, ti ca already ca jur. Kä ŋuɛ̈ni tɔ̱ ci kɛn dhɔr Nuɛri kɛn mi nɛn mɛ dɔ̱ŋ kɛ ɣöö tha̱a̱ŋdiɛn ka rol ti gööl ɛnɔ ruac jɛ ɛn thɔŋ mi cɛ ŋɛny ɛn ɣöö situation tuɔɔk dhɔr Nuɛri mɛ situation mi tëëdi, 'cause kɔn ban ruac kɛ situation mi nɛŋ nɛ kɔn. Kä nɛn kɔnɛ ɛnɔ. Ji̱n ci ram mɔ ci bi bɛl, i̱ ji̱n iŋu mi tɛɛr ko̱r kɛ jɛ kä kui̱ci situation da̱a̱n tëë thi̱n. Mi wa jɛ jek dhɔru, ɛ wa ji̱ ma̱a̱k dhɔru kɛ dhɔru. Dee riɛ ba̱ny piny dhɔr wal dee rɔ defend. Diɛw jɛn ɣöö mi luäŋ ko̱r dee rɛ tɛr mi ci ko̱r ci luäŋ dee rɛ rɔɔd woc. Right? Ɛn nyɛn ta̱a̱dɛ. Okay. Kä ji̱ ram mi bi ala ɛn ŋi̱eth ni buɔ̱mdu. Kɛ ɣöö buɔ̱mdu ŋi̱eth jɛ bi guic ram mɔ thilɛ luɔt. So jɛn ta̱a̱dan ɛn guic jɛ yiëk kɛ jɛ. Kɛ ɣöö la ɛn a lar ɛn ɣöö ji̱n ɛŋu mi tɛɛri kä dee ri pali kɛ wee. Kumɛ ci kumɛ lɔrä baŋ. Kumɛ ɛ jɛn ji̱n, kumɛ ɛ jɛn ɛn, kumɛ jɛ ram ɛmɔ. But mi kui̱ci rɔɔdu ni ɣöö ji̱n ŋa, kui̱ci mɛn da duɔ̱ɔ̱pdan dee ri ja̱l kɛ jɛ. Ɛn ɛ jɛ la guic ɛmɔ bi rɔɔdu yuɔr kä duɔ̱ɔ̱r mi näŋni ciɛ muɔɔri. Ji̱n cuŋni kɛɛl kɛ ciɛ muɔɔri kɔn jek bɛc. Cuk i̱ jɛ ni ɣöö ji̱n ci buɔ̱mdun cɛ ben ɛ cɛ dee lɛ thuk. Ma buɔ̱m la thukɛ. Nuɛri in tämɛ kɛ jɛn tamɛ kɛɛliw ca kɛ marginalize, ca kɛ cäŋ jiɛk. Kä caŋ kɔn jiɛk kɛ kui̱ ŋa̱ni, kɛ kui̱ nɛn kɔn tin kɔn ca lɔcdiɛn ca kam yio̱w. So jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn cuc kɔn kɛ jɛ. Mi guic kɔn Nuɛr White Army, tɛɛr kɛn ko̱r, gaŋ kɛn kɔn la Nuɛr, gaŋ kɛn dignity dan. Ba tëë kɛn i̱ ti mi dee thil luɔt ti ca den mi yuɔr kä kɔn, ti go̱r jɛn ɔ dee kɔn surrender, ɛn ɣöö yath mal kun piny. Thilɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɛmɔ ɛn ɛ do̱r. Ala community ɛ community. Bi raan dhil jiök ɛn ɣöö te nɛn kɛl ɛ community dä, gaŋ ɛn ɛ community dä. It doesn't matter. Ca i̱ bi ŋi̱c run ɛ ji̱n ram mi te nɛn ɛ. Ba ji̱ ŋi̱c ɛn ɣöö ji̱n ŋa, ɛ ji̱n Nuɛr. Ɛnɔnɔ. Mi cuc kɔn ɛ ciaŋ ɛn refugee camp, of course, dee kɔn dhil ruac ɛn ɣöö ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ dee nɛmɛ, kɛ ɣöö cɛ bi continue forever. Bi na cieŋ ni refugee camp, cieŋ na ko̱m ko̱m, ti diaal ɛ ti dee kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ mi man na rɔ̱diɛn. So mi ce̱tkɛ nɛmɛ, ɛ jɛn ta̱a̱dan dɔ̱ŋ dee gua̱a̱n ɣöö dee kɔn liŋ. Right now, rɛy wecin wi̱ni mi kumɛ SPLA-IO, ɛnɔ, tëë gua̱a̱th mi gɔaa. Tekɛ gua̱a̱th mi gɔaa, ci mi gɔaa kɛnɛ la̱t. Ɛn regime Kiir Mayardit ɛmɛ ci regime mi bi pär lɔŋ, lɔŋ, cɛ bi ja̱ny lɔŋ. Bala jɛn gua̱a̱th tɔɔrɛ yuɔrɛ rɔɔdɛ kɛ jɛmɛ mi mi̱th ɛmɛni, lɛ ti cio̱diɛn lotdɛ ni jɛn ta̱a̱dan la tuɔɔk. Gua̱n jiäŋ la da yuut la ŋäc jɛn ɣöö ci ta̱a̱mdɛ cɛ thia̱k. Ɛn mi ta̱a̱mdɛ thia̱k, bɛ bet ti bɛc bɛ̈ɛ̈c ɛlɔ̱ŋ bɛ kɛ la̱t kɛn a cɛ diɛɛr ɛn ɣöö ɛŋa mi yurɛ dɔw, ɛŋa mi tëëdi, and all that. Mi gua̱rɛ thia̱k, ɛnɔ, la cua go̱r nɔ ba gak tɔ ba nɛn. Ɛn gak ɛmɔ jɛnɛ, cɛ go̱r ɔ ba puɔ̱ nyawdɛ mi dan la puɔl. Tëë ni ri ŋuan la dual ɛlɔ̱ŋ ɛn tämɛ. Mi ca wä Nuääri dee kɔn ran mat. Kɛ nɛy ti, kɛ nɛy ti mɔ ci kɛn mi̱eth kɛn jek, kɛ jɛn dääk dan ti kap Nuääri. Mi guic kɛn ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ba mi̱eth ba lɛ wä woc tetkädiɛn. Ɛn dhil a kɛn a guic ɛn ɣöö a thil gua̱a̱p bi nɛy wä thi̱n, thil gua̱a̱p bi pam da bɛ wä thi̱n. Kä mi tëkɛ mɔ kɛ Nuääri cäŋ a ta̱a̱ kiɛ rial mi te rɛy bɛ̈ŋnikiɛn thilɛ kɛ. Kä they still survive. Ɛnɔ, ci nɛn. Kɔn, tëë kɔn lɔr ni wen. Mi cɛ lɛ ben kä ɣöö ji̱n lɛl na lɛl kɛ rɔ displace rɛy wi̱i̱n tin kɔn tekɛ thi̱n. Ɛ mɛn diɛn jiäk mɔ kä kɛ. Mi guici jɛn wä kɛ nɛy ti thil ɣöt, ɛŋu kuurɛ bother kɛ kɛ, kä dee ti cu gua̱thdan guici ni wä gɔaa kɛ ji̱. Mɛn jiäk ɛlɔ̱ŋ, ɛ jiɛn gua̱thdan ti thi̱n, kun a kuk lɔ ma gua̱thdan tekɛ thi̱n. Ku kɛ Paulo wee jiök ɛn ɣöö bia yɛ kua̱c slave, bia jak run kä ja̱a̱ŋkä. Nɛmɔ derɛ gɔaa nɛmɔ jiäkä. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bi naath bikɛ ca̱r. So nɛy tin kɔn in ci cɛc, kɛn in cɛc kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Ɣöö cäŋdun ŋotdɛ, bi raan bɛ min jiäkädan in min cɛ lat bɛ jɛ nɛn kɛ gua̱th in bi kɛ community du la go̱o̱n jɛ bi lɛn jiäkä. Ci kɛn bi lɛn jiäkä. Mɛn rɔ̱diɛn, tha̱a̱ŋdan thilɛ kɛ Kuoth Nhial mi ŋäc kɛnɛ. Kuoth Nhial jɛnɛ. Kuoth Nhial jɛnɛ diɛɛr ɛlɔ̱ŋ kɛ tëk raadädiɛn mi jek cuɔ̱c kiɛ mi cuc. You know, mi ŋäc jɛn ɣöö do̱r cucɛ, ɛŋu mi ci bit. Jiöŋ raadädiɛn mi lɛn mi jiääk ɛn ɣöö nɔmɔ cɛ gɔaa bɛ do̱r ran bɛ thuk. Ɛ ji̱n i̱ to̱o̱ nɛy tɔ̱tɔ̱ ɛ kä na̱kɛ. Ɛnɔ bi kulɛ lɔ duɔth, bi kulɛ lɔ lɛl ɛn wɛɛn ɛmɔ mi cikɛ ku näk ɛn wɛɛr diaal kukɛ näk. Ciɛ mɛn ca state ni kɔn diaal tɛmɛ ca kɔ pay ɛ ja̱a̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋ cikɛ dhoriɛn kɛn kɛ pɛl. Ko̱r ba bi tɛth dhɔn wɛɛri. Ɛ ji̱n ɛŋu mi gui̱ci mɔ mi dee Nuɛɛri jɛ lɛl at that moment? Dee Nuɛɛri biɛt kiɛ dee kɛ rɔ̱diɛn gaŋ. Ɛn ɣöö ci te gua̱a̱thdan tɛ̈r kɛ Kuoth thi̱n bä. Ɛn ɣöö ci dee guic ɛn ɣöö ci Kuoth cɛ ji̱ kɛn ɛ wuni. 'Cause dɔ̱ŋ tëëkɛ reason mi lath ji̱ gua̱a̱th mi kɛ jɛ. But ci bi gui̱ny jɛ nɛy ri kɔn thɔ̱ŋ mi kɛ duaar thil mi ŋäc kɛn ɛn ɣöö ji̱n ɛ ji̱ la ramdan ŋäc duɔ̱ɔ̱r bikɛ jiök ɛn ɣöö cuaadun gaŋ. La ram mi te thi̱n rɛy kä nɔmɔ jɛn ŋäc mi naan tuɔɔk jɛn ŋäc thar kä mi naan lɛ rɔɔd mɔ. Not you ji̱ ram mi te gua̱n ɛnan. Ɛnɔ ji̱ ɣän a i̱ cuarɛ gaŋ nɔmɔ ciɛ jɛn luɔtdɛ. Mi ti gua̱n ɛnan deri jiɔ̱ŋ kɛn ɣöö buɔ̱m ɛ rɔɔdun mi lo̱ŋ yɛn ko̱r yɛn nyieenyɛ kɛ kɛ. Ɛnɔ. But mi kɛ nɛy ti bi go̱r bi kɔn bi cieŋ kɛ kɛɛl thilɛ kɔn riɛk dee kɛ bi cieŋ kɔn Nuäär cɛ raan a pen ɣöö bi cieŋ kudu. But mi ram mi jɛn ber bɛ ji̱ bi lɛ la slave bɛ ji̱n bi na ja̱ŋdɛ ɛnɔnɔ kiɛ kuanydɛ. Nɔmɔ derɛ gua ji̱n de will you feel okay deri nhɔk. Nɔmɔ ciɛ cuɔ̱ŋ cɛ dee mi gua. Cɛ ni mëë danɛ ci kɔn liŋ kä ca lar nɛy ti ŋuan jiök nɛy tin kɔn ilan Nuäär ka kop ɛn ɣöö cuɔ̱ŋ ɛ bɛɛr mi bo̱r nhial. Yɛn nɛy diaal ɛ tɔ̱ cuɔ̱ŋ ɛ bɛɛr mɔ cuɔ̱ŋ yɛ nhial kɛ ɣöö ba kun ŋa̱c ɛn ɣöö i̱ cuŋ in kɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ ɛn ɛ bia cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ mɔ. Ɛn ɛ bia jɛ lätdi kä mɔni. Kä jɛn ɔ näk kɛn yɛ. Ba yɛ kulɛ yuuth ɛ ja̱a̱ŋ bia kulɛ bi nyieny kɛ Nueerikun. Guic yɛn ɛmɔ bɛ la tëk mi gɔaa kä ji̱. Ci tëk mi gɔaa. Jɛ la lar kɛ tha̱a̱ŋ nath pa̱ny ca na dap, yes, ca na dap, but kui̱ci jɛ do̱run wä dɛr wä nhiam di. Mɛ nhiam go̱r kɛ lo̱ŋ, ala kɔn, like I said, dääk a jɛn mi no̱o̱ŋ da̱k. Dääk a jɛn mi no̱o̱ŋ da̱k. Mi nyiiri ɣä kiɛ lo̱k ɣä kɛ ɣöö latdä ŋuani te dee Nuäär mat kɛ jɛ. Ɛn dääk ɛmɔ mi te kam dɔɔn bɛ da̱k bɛ lɛli ben nööŋ. Kɛ ɣöö bi go̱o̱r ni ɣöö bi ɛ jakä ɣöö ɛn kuanydu. Kä cɛn bi nhɔk ni ɣöö bi ɛn ɛ kuanydu. Bɛ go̱o̱r ɣöö dee pɛr kɛ nhial. Kɛ ɣöö cɛn go̱o̱r ɣöö ba gɔ̱kä ba kɛ yiɛn kä piny. Nɛmɔ kɛɛliw, ɛ jɛn ta̱a̱ ciɛŋä. Mi ci ram mi jiääk cɛ rɔ guic ɛn ɣöö cɛ buɔ̱m. Ɛ cɛ buɔ̱m ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ buɔ̱m. Jiäkɛ rɔɔdɛ cɛ buɔ̱m bɛ wuɔ̱ɔ̱kɛ bɛ kɛ lɛl ɛ lo̱ jakɛ rɔɔdɛ ko ram mi bumbum. Bɛ guic ɛn ɣöö thilɛ mi dee jɛ thiap, thilɛ mi dee jɛ nyɔl. So bɛ guic ɛn ɣöö bɛ ram ɛmɔ bɛ jɛ yɔ̱ŋ. Ɛmɛ lat kɛn tämɛ ɛ kum Kiir Mayardit kɛnɛ Nuääri kɛ mi cuali yɔ̱ŋ. Guic kɛn ɛ Nuääri thilɛ kɛ mɛc, jiäk kɛn mɛcni thilɛ kɛ mɛc. Guic kɛn Nuääri ɣöö thilɛ mi tuɔɔk kä kɛ. Kɛ ɣöö kɛn tekɛ kui̱ ram mi daanɛ tekɛ mɛc ala Kiir Mayardit. Kui̱ kɛn ɛn ɣöö ti diaal a ti kɛ nyiŋ jɔam ti la duɔɔrɛ jäl kɛ ja̱lɛ. Derɛ tuɔɔk ɛn tämɛ, derɛ gɔaa ɛn tämɛ, run derɛ jiääk. Ca la ni ɣöö ji̱n derɛ jiääk la bi ji̱ lɛ la bad person, no, la ni ɣöö dee situation du derɛ ni jiääk. Cin mɛn tämɛ ɛn ɔ both näkɛ ni diaal, näkɛ ram mi gɔaa kä näkɛ ram mi jiääk bä. Ɛnɔ. Näkɛ ram mi jiääk nɛnɛ kɛ ɣöö mi thilɛ kuän bɛ ŋu cam. Näkɛ ram mi gɔaa nɛnɛ, ram mi gɔaa mi thilɛ kuän cɛ mi ci ko̱r tuɔɔk ɛ tämɛ, ɛ cäŋ ɛ ji̱ ram mi mɔ mi gɔaa kä ci go̱r tëë ko̱r mi dee tuɔɔk ŋot ɛ bä from there. Bi gua̱n jiäkni bä bi ji̱ nyɔk mi juuc ɛ ji̱. So bi kuän bi lɛl bi go̱r. Ɛn mun daan dee ri kulɛ pur bi duɔ̱ɔ̱r jiäk thi̱n. Ba ji̱ juuc rɛydɛ. Jɛn mi lar jɛn ɣöö both näkɛ nɛy diaal. Kä raan go̱o̱rɛ kuän. Ɛ gua̱n jiäkni, ɛ gua̱n gɔyni, kɛn diaal go̱o̱r kɛn kuän. Jɛn la na jiök ɛn ɣöö nɛnɛ jɛn Nuäär dumi ti yɛn kɛ mat dhɔran dee develop ni jɛ dee gua̱n jɛn duni ci kɔn tekɛ ni ti nyuan. Ni ti nyuan ɛ tɔ̱ kɛn ti kɔn da̱k dhɔran. Jɛ la lar kɛn ɣöö ram mi weak mi ti yɛn kɛ ram mi weak liŋ kiɛ ram mi jiäk rɛydun. La ya yɛr yɛn diaal bɛ dhɔrun bɛ yar kɛɛliw. Nɛmɔ ɛ mi ti thi̱n kä ca ŋa̱c kä ca confirm ɛn ɣöö thuɔ̱k. Mi ni na kɛ ram mi mɔ mi ti rɛy nath mi gua̱n mi dar kiɛ gua̱n buɔth. Kä ram mɔ cɛ go̱r ɣöö bi naath tekɛ cia mi gɔaa la nyiŋä ti jiäk la lät ɛ kɛ piny. Bi kulɛ pɛl raar run gua̱thdan cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ kɔ̱tkɛ cɛ kɛ jak kä bum. Cɛ mi la kɔn dɔpilɛ ka nɛn gua̱th ɛ pay dap. Ɛnɔ thilɛ mi dee luaŋ la tin yɛn tɔ̱ɔ̱ckɛ mɛn mɔ yɔ bi kɔ̱tkɛ bikɛ gɔw mɛn mɔ yɔ bikɛ buɔ̱m bi cokɛ bikɛ buɔ̱m mɛ bɛ jal bɛ luaŋ. Yɛn ta̱a̱ daan tekɛ gua̱n tɛ̈r tin kɔn te rɛydan. La bitkɛ lät kɛn nyiŋkiɛn mol mol kä piny yɔmi kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö cikɛ tekɛ kɔ̱t ti gɔw. Jɛ thuɔ̱k bikɛ kɔn yan mac. Ɛ jɛn ta̱a̱ daan tekɛ nɛ kɔn ɛ lo̱ ti kɔn kɛ ŋu ti kɔn kɛ ji̱ tɛ̈r ni rɛydan. Kä nɛy ti tɔ̱ bi la ka ŋa̱ckɛ bä ɛ kɛ lek ɛ määth. Duundɛ ci kɔn kula diël thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛ kɔn a guic ɛn ɣöö no ɛn maybe dɔ̱ŋ ɛ kac. Ciɛ man ɛ thi̱n guɔ̱m gaŋ kä jɛ. Kä ca riɛk mi di̱i̱t ca nɛn kä jɛ ɛmɛn mi bɛ ka̱c raar ɔ. Mi ɛ gat Nuäärä mi lɔcdɛ pal la thuɔ̱k cɛ dee mi jiɛɛn rɛy Nuääri cɛ Nuääri yɛ dee min betrayed. Ti kɔn gaat Nuääri ti li̱w la Nuääri. Ti kɔn gaat Nuääri ti luɔt kɛn jɛ la thuɔ̱k nɔ bik Nuääri lät ikä. Thilɛ kɛ da̱r rɛydiɛn duundɛ ɣöö go̱o̱r kɛn dee Nuääri dee kɛ gɔw. Ɛ jɛn min gɔaa ɛn ɛmɔ kä gaat Nuääri kɔ̱kiɛn. Kä gaat Nuääri kɔn in ca la̱t ca jɛ luäŋ. Duundɛ ɣöö bikɛ rely kä ɣöö moc kɛn kɛ yio̱w ni ti kɔ̱kiɛn. Ca moc kɛ Juba jiök ni ɣöö nakä ci manikun, nakä dämanikun, then bi kɛ lar ɣöö ɛ la̱t. Mi ci raan lɛt bi raan wuni bi mi̱thni. La̱t gɔaa i̱ pa̱ny, but la̱t mi wi̱i̱ näk ni ciɛ muɔr ciɛ la̱t. La̱t mi wi̱i̱ däk ni dhɔrun ciɛ la̱t. La̱t ni ɣöö ji̱n mana mi ci ŋa̱c jɛn ɣöö ci duel ciɛ la̱t, ji̱n apologize kɛ nɛɛku. Banɛ jek kɛ next report.